rồi sau đấy và sau đấy là các bạn biết chụp miệng xưa lúc cô và trong cái dương nó từ lớn dương tiết cứ vẽ quán từ đường pan hashtag một đòn chẳng cả chúng muốn dương bàn được lá ngầm pi pan hạ rê chẳng à rê dương bàn xoay dốt pi rồi bịp tốc thiệt à rê dương bàn xoay dốt pi rồi bịp kẹt này rồi ti tăng đấy này à rê đó bọn bạn khơi chẳng ngày này cứ là cú đừng phơi ca bằng hái ngầm pi stack đó chẳng hạn ở đây anh mới là tá stack dương sắp xa pi ấy là chẳng lẽ cái stack với dương sắc xá từ lời câu cả 7 thì mũi cứ ôn vài cho bán ông pi lẹ cả tu tu của stack nó bị cả pra stack tha stack rồi bán thì pra lơ pa nhà ha na class đó tí phí cứ ôn với cả vài cho từ lơ cát với ประมาณ วิธี từ lơ stack đó ประมาณ วิธี đôi ជា ประมาณ វិធី ในการประกาศ data structure ประมาณ វិធី ในการประกาศ algorithm สำหรับดักเทียบ algorithm สำหรับดอกโยเทียบเจนปิสเต็กជាដើមហើយទី3គឺឲ្យបងប្អូនធ្វើការស្វែងយល់ទៅលើការអនុវត្តណាលើ stack ការអនុវត្តលើ stack គឺមានន័យថាយកបញ្ហា stack យកចំណោទយកលក្ខណៈ stack ទៅ apply លើចំណោទបញ្ហាណាមួយដែលមានលក្ខណៈសមស្របជាមួយនឹងបច្ចេកទេសរបស់ stack អញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចចាប់ផ្ដើមតាមដានបញ្ហានេះជាមួយនឹងលោកគ្រូណាជាមួយនឹងលោកគ្រូអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមដំបូងគឺនិយមន័យណាអ្វីទៅគឺជា stack អញ្ចឹង stack គឺជាទម្រង់ list ពិសេសមួយដែលរាល់ប្រមាណវិធីបន្ថែមធាតុដែលយើងដាក់ថា post និងរាល់ប្រមាណវិធីដកយកធាតុដែលយើងឲ្យឈ្មោះថា pop អញ្ចឹងគឺដាក់ធាតុចូល stack គេឲ្យឈ្មោះថា post រីឯដកធាតុចេញពី stack គេឲ្យឈ្មោះថា pop ហើយត្រូវបានយើងអនុវត្តនៅផ្នែកម្ខាងនៃកម្ពូល stack អញ្ចឹងយើងអនុវត្តតែផ្នែកម្ខាងនៃកម្ពូល stack ទេហើយយើងឲ្យឈ្មោះថា top ផ្នែកម្ខាងហ្នឹងគឺយើងតាំងដោយអថេមួយឈ្មោះថា top ម្យ៉ាងទៀត stack ត្រូវបានគេហៅថាទម្រង់ list ដែលមានលក្ខណៈ LIFO last in first out អញ្ចឹង list ដែលមានលក្ខណៈ LIFO មានន័យថា last in first out របស់យើងនេះគឺធាតុចូលក្រោយត្រូវបានយកចេញមុននេះគឺជានិយមន័យអំពី stack អញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលនេះគឺជាទម្រង់ structure ទូទៅរបស់ stack ដែលគេអាចចាត់ទៅក៏ដូចជាឡាំងឬក៏ជាប្រអប់មួយដែលរាល់ការដាក់ធាតុចូល push និងដកធាតុចេញ pop ត្រូវបានអនុវត្តនៅផ្នែកកម្ពូលរបស់វានៅផ្នែកគម្របលើរបស់វាហើយ top របស់យើងគឺជាអថេចង្អុលទៅកាន់ធាតុដែលស្ថិតនៅលើកម្ពូល stack នេះគឺជា structure មួយទៀតបងប្អូនអាចមើល sample អំពីការប្រើ stack អញ្ចឹង stack គេអាចប្រើប្រាស់នៅក្នុងលក្ខណៈដូចជាការរៀបសភៅនៅបណ្ណាល័យឧទាហរណ៍នៅបណ្ណាល័យយើងចង់រៀបសភៅច្រើនមកដូចគាត់កាន់សភៅមកកំណអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើកាលណាបងប្អូនរៀបសភៅនេះគឺរៀបសភៅជាបន្តបន្ទាប់រហូតដល់លើណាសភៅដែលរៀបដាក់កំណនឹងក្រោយគេពេលដែលរើចេញវិញគឺយើងត្រូវយកចេញពីលើចុះក្រោមយើងមិនអាចដកពាក់កណ្ដាលទេបើដកពាក់កណ្ដាលគឺវានឹងរលំណាសភៅហ្នឹងវានឹងលំហើយវានឹងជ្រុះហើយណាអញ្ចឹងគឺគេត្រូវអនុវត្តគោលការណ៍ stack ដែលយកតាមលំដាប់លំដោយគឺធាតុសភៅដែលដាក់ក្រោយត្រូវបានយកមុននេះគឺអ្វីដែលជាលក្ខណៈរួមរបស់ stack ហើយគោលការណ៍ទាំងអស់ហ្នឹងតិចទៀតលោកគ្រូនឹងឲ្យបងប្អូនធ្វើការតាមដានស្វែងយល់ទៅលើលក្ខណៈ YouTube នៅ YouTube ដែលយើងបានឲ្យបងប្អូនមានបានឃើញលោកគ្រូបាន send ចូលទៅក្នុង group Telegram មានបានមើលទេបងប្អូនដែល introduction to stack របស់យើងមានបានមើលទេមានបានឃើញនៅក្នុង group Telegram របស់យើងឃើញក្នុងក្រុមទៅហើយមានបានមើលលក្ខណៈហ្នឹងទេមានបានមើលដល់ចប់ទេមើលទ្រោះដែរចឹងតិចទៀតលោកគ្រូនឹងឲ្យបងប្អូនធ្វើការស្វែងយល់លើអាហ្នឹងហើយលោកគ្រូនឹងធ្វើការបញ្ជាក់បន្ថែម
ហើយបងប្អូនបានមើលហើយកណ្ដាលយើងតាមដានព្រោះលក្ខណៈ introduction to step ហ្នឹងគឺក្នុង YouTube ហ្នឹងមានបង្ហាញឲ្យបងប្អូនពីលក្ខណៈប្រើប្រាស់ពីលក្ខណៈអនុវត្តមួយចំនួនប៉ុន្តែមុននឹងចូលនេះលោកគ្រូគាត់ចង់ណែនាំឲ្យបងប្អូនដឹងខ្លះៗហើយដើម្បីយើងចូលទៅនឹងបងប្អូនធ្វើការតាមដានស្ដាប់មើលបងប្អូនអំពីបច្ចេកទេស step របស់យើងហ្នឹងអូខេហើយមួយទៀតយើងនឹងប្រើ step របស់យើងគឺការផ្ទុក stack គឺត្រូវបានគេផ្ទុកបែបជា array អញ្ចឹង stack ត្រូវបានផ្ទុកជា array គឺមានន័យថាផ្ទុកជាលក្ខណៈ vector ណាអញ្ចឹងគឺ vector គឺ array មួយវិមាត្រអញ្ចឹងគឺពីមុនមក a0 a1 អានេះយើងប្រើ s0 រហូតដល់ s នៃ n ដក1ប្រសិនបើវាមាន n ទៀតហើយទៀតមួយវាចាប់យក space memory អីដូចគ្នានឹងករណី array របស់យើងដែរដូចគ្នាណា stack ត្រូវបានយើងប្រើប្រាស់ការផ្ទុកបែបជា array ហើយការប្រើប្រាស់លើ stack ណាអញ្ចឹង stack គេប្រើប្រាស់វាគឺសម្រាប់ដោះស្រាយបញ្ហាដែលមានលក្ខណៈ LIFO អញ្ចឹងរាល់បញ្ហាដែលមានលក្ខណៈ LIFO គឺប្រើ stack ហើយណា stack ត្រូវបានគេប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងបញ្ហា compiler របស់ម៉ាស៊ីនអញ្ចឹងនេះគឺជាលក្ខណៈដែលគេយកវាទៅប្រើណាតែគេយក stack ទៅប្រើដើម្បីដោះស្រាយ stack ត្រូវបានគេប្រើសម្រាប់ដោះស្រាយបញ្ហាតាមបែប recursive អញ្ចឹងបញ្ហា recursive ដែលបងប្អូនដោះស្រាយរាល់ដងគឺតាមដំណាក់កាលវិភាគតាមដំណាក់កាលបញ្ច្រាស់ហ្នឹងគេអាចជំនួសដោយការប្រើ stack ណាគេអាចជំនួសដោយប្រើបច្ចេកទេស stack ក៏បានអញ្ចឹងក្រោយពេលយើងសិក្សាគោលការណ៍ stack ចប់ប្រមាណវិធីរបស់ stack ហើយយើងអាចយកទៅដោះស្រាយចំណោទដែលពីមុនមកអាចដោះស្រាយដោយ recursive យើងអាចយក stack ទៅដោះស្រាយវាបានណាយើងដោះស្រាយវាក៏បានដែរណាអញ្ចឹងនេះគឺជាគោលការណ៍រួមអំពីការប្រើប្រាស់ stack សម្រាប់ដោះស្រាយលើចំណោទបញ្ហាហើយចំណុចទី1គឺលោកគ្រូចង់ណែនាំបងប្អូនឲ្យស្គាល់អញ្ចឹងណាឲ្យដឹងថាស្អីទៅជា stack មានលក្ខណៈ LIFO នឹងយ៉ាងម៉េចយើងនឹងបន្តិចទៀតលោកគ្រូនឹងឲ្យបងប្អូនទៅតាមដានទៅលើ YouTube របស់យើងនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ណាទៅលើ YouTube របស់យើងនៅក្នុងការប្រើប្រាស់អញ្ចឹងសម្រាប់ចំណុចប៉ុណ្ណេះលោកគ្រូចង់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាមដានទៅលើ YouTube ណាចឹងបងប្អូនអាចតាមដានទៅលើ YouTube ពីគោលការណ៍ stack ណាការ introduction អំពី stack អញ្ចឹងបងប្អូនគ្នាអាចមើលហើយធ្វើការស្វែងយល់ទៅលើលក្ខខណ្ឌហ្នឹងចឹងនៅក្នុង YouTube នេះបងប្អូនមើលនេះគឺជាទម្រង់មួយដែលគ្រូបាន send ទៅឲ្យក្រុម Telegram យើងហើយអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ stack សម្រាប់ការ introduction នេះបងប្អូនមើលគូដាក់វាឲ្យទៅបើកសំឡេងសិនបើមិនចឹងវាអត់បានអញ្ចឹងគឺបងមើលតិចគូបើកសំឡេងវាអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលទៅលើលក្ខណៈនេះទាំងអស់គ្នា on array, what is linked list, what are the different operations on linked list, how introduction អំពី stack អញ្ចឹងបងប្អូនអាចស្ដាប់ហើយធ្វើការអង្កេតតាមដានលើចំណុចដែលគាត់បាន introduction ហើយចាប់លោកគ្រូនឹងធ្វើការបញ្យល់ខ្លះៗទៅលើបញ្ហាដែលគាត់លើកឡើងនេះប៉ុន្តែបងប្អូនអាចក្តោបលក្ខណៈហ្នឹងសិនពីព្រោះនេះគឺក្តោបដែលយើងរៀន6ម៉ោង7ម៉ោងនៅលើបញ្ហាហ្នឹងទាំងមូលដែលគាត់ introduction ជាកន្លះម៉ោងហ្នឹងឲ្យបងប្អូនស្ដាប់ហ្នឹងអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាអាចស្ដាប់ហើយតាមដានគោលការណ៍នៃការ analyze របស់គាត់ហ្នឹងថាតើវាមានលក្ខណៈបែបណាខ្លះអញ្ចឹងស្ដាប់បានទាំងអស់គ្នាបាទលោកបាទហ្នឹងហើយអូខេណាអញ្ចឹងស្ដាប់ទាំងអស់គ្នា stored in array, what are the different operations on array, what is linked list, what are the different operations on linked list, how data is stored in linked list, right? And now we will see what is stack data structure. So you can see it is a linear data structure. Fine.
And see, in array, what is there? Random access is possible. You can directly access any data in a constant time. In linked list, what? Only sequential access is possible, right? What about stack? In stack, only you can say limited Approach access is like possible, right? Or you can say it is a ordered list. What is stack? It is an ordered list, or you can say it is a collection, or you can say it is a container, which is going to follow a rule for insertion and deletion of the data, right? And what is that rule, or what is that restriction, you can say, or what is that principle, right, which that stack data structure follow? So that rule is insertion and deletion is possible only from one end, right? This is applied on both insertion and deletion. Insertion and deletion is possible from only one end. Like you can take a real life example. Suppose you have a CD stand, right? Like this. You are going to put CDs here. First CD, then second, third, fourth, fifth. Obviously like this you are going to put. Suppose you want to insert another CD. In that case, you have only one way to insert CD, from the top only. You cannot insert CD here from the bottom. You cannot insert from the left or right. The only way is from the top only you can insert that CD, right? Second case is if you want to take out a CD from this CD stand, then what you will do? Only one option, you can take out from the top, right? Suppose you want to take out this CD, the first CD, right? So you don't have any option. The only option is, first of all, you will have to take out all the CDs which are placed above this CD. After that only you can take out this CD, right? That is the restrictions on insertion and deletion in stack. Fine. So in this video we will see how logically you are going to represent a stack. What are the introductory part of stack, some basic operations on stack, what are the meaning of those operations, as well as some applications of stack. In next video we will see how to implement a stack, right, using arrays as well as using linked list. So now, like this, if you map this real life stack, obviously this is what a stack only, or you can say a stack of plates, right? One plate is, you have put one plate here. If you want to place another plate, then you will put on this plate, then third, then fourth, then fifth, like this you are going to place. If you want to remove a plate, then first plate you will take out first, right? So the principle is what? Last in, first out, you can say, right? This is the last plate, or you can say this is the last CD you have put in the CD stand, and the last CD would be the first one that you can take out. So last in, first out, LIFO. So the rule on which the stack data structure works is what? LIFO, last in, first out, or you can say first in, last out. This CD was first in, but if you want to take out this CD, then this would be the last one you can take out, because for taking out this CD outside of the CD stand, you have to take out all the above CDs first of all, right? So first in, last out. And if you will map this real life example of stack in this, with this stack, then you can say the logical representation of the stack is what? We represent stack something like this, like this. This is what a stack, you will represent this. It is a container which has only one open end. You can insert data from here, you can delete data from here, right? There is no other way. This is what a stack, logical representation of stack. This is not actual representation of stack, right? That we will discuss in later videos, right? And in stack, insertion operation, when you will insert some data in the stack, that operation is known as push, right? And deletion operation is known as pop. So two fundamental operations are there on the stack. One is push, one is pop. Push means inserting
or putting a data into the stack. Pop means taking out or deleting the topmost data from the stack, right? Two fundamental operations. Many more operations are also there that we will also discuss. Now see, this is the only end from where you are going to push and pop the data, right? So this is known as top of the stack, right? You can insert a data and you can delete data from top of the stack. That end is known as top, from where you can insert, you can push and pop data, right? So now we will see some operations that are performed on stack data structure. See, first is push, and in bracket you will write down that data you want to insert into stack. See, stack is what? It is a collection of similar data type only. It's not like that this is stack and here the first data is suppose integer and after that I'm inserting a character, after that again I'm inserting 2. No, you can only insert the data of similar data type, either integer, all the data should be integer, or character or float, something like this, right? See, push. Second operation is pop operation, right? Here we don't pass any argument here. Why so? Because pop means always the topmost element would be popped out from the stack, right? So no need to pass anything in this function. These are two fundamental operations. Third operation may be peak operation, or somewhere it is also known as top operation. It means what? It is going to return the topmost element of the stack without removing that element from the stack. See, pop will return the topmost element from the stack as well as it will remove that element from the stack. See, suppose this is what I have stack, and in this I have data type 1, I have data 1, 2 and 3. If you write down pop, it means it will remove 3 from the stack. Now this is the stack, right? And if on this stack you will perform peak operation or top operation, it means it will return 3 but it will not remove this from the stack. This is the difference, right? Fourth operation maybe is empty, means it will true if the stack is empty, there is no data in the list, in the stack, right? Otherwise it will return false. Another maybe is full. So this function will return true if this stack is full, otherwise it will return false. See, these are not the only operation you can perform. There are many more operations you can perform on stack. Like you can perform search operation, traverse operation. You can find out that minimum element from the stack, maximum element from the stack, right? That thing also we will discuss in later videos, right? These are some fundamental operations you can perform on stack. Fine. Now we will see the logical representation of stack as well as we are going to perform these operations, right? So this is how we logically represent the stack, right? Not actually in the memory. This is just a logical representation, right? For your understanding purpose. Now, obviously you want to push some data in the stack, right? So you need to know the capacity of the stack, or you can say the size of the stack. So you need to allocate some memory to the stack, right? And how to fix that size, how you will get to know the size of the stack. You can allocate the memory either using static memory allocation or dynamic memory allocation. There are two ways to implement stack: static memory allocation and dynamically you can implement stack. Static means using arrays you can implement stack, right? Dynamic means using linked list you can implement stack. So these implementations we will see in the next video with the help of an example plus code, right? So now suppose I have taken the size of the stack as 5, means the stack can store only 5 elements, either using by static memory allocation or dynamic memory allocation, right? That thing in detail we will discuss in next video. See, suppose the capacity is here 5, so you can insert here 5 elements only. Fine. At starting, top is what? Top is equal to -1. Fine. 5 means you can say you can insert 5 elements. The index would be 0 first of all, then 1, then 2, then 3, then 4. From 0 to 4, right?
So here 5 elements I can store. This is the capacity of the stack. At starting, top is -1, right? -1 means somewhere here, -1. Hypothetically, we assume that here we have -1 index, right? Now, suppose in the empty stack, you call this pop operation. What would happen? Pop means the topmost element would be removed, but here we don't have anything, stack is empty. In this case, it is what? Underflow condition. It will return what? The stack is empty, so this is what? An underflow condition, you can say, right? And now, suppose I am calling push 2, right? Actual implementation also we will see how to write down the code for push and pop, right? Here I am just giving you the brief introduction. Push 2 means here from the top only you will insert this 2, right? We have only one end. So first of all, what would happen? Top is -1. So we will increment this top first of all. Top plus plus. It means top becomes 0 now. Now here we have top. And now you will insert this 2. Right? Again, if you will call push 3. Again, first of all, top plus plus, right? Now top becomes this one, top is pointing to this one, 1. And now you will insert 3 here in the stack. Fine. If you call pop, no need to pass any argument here. Why so? Because only the topmost element would be removed from the stack. You cannot write here pop 2. Means if you want to remove this 2, you cannot see pop 2 and this 2 would be removed. No. Always this element would be removed, right? So pop 3, pop means the 3 would be removed from the stack, and now, see, right? Now we will do top minus minus. Means now again top is 0. Or second, again if you do pop, in that case again 2 would be removed from the list. Or simply you can do top minus minus. Means top is now -1, right? And if you will not remove this, if you will not take out this from the stack, that is also fine, because this is now a garbage. We do not care what garbage value is there in the stack, because after that if you will again call push 4, then first of all top plus plus means now top becomes 0, -1 to 0, and here we will, this 2 would be overwritten and here 4 would be stored, right? This thing also we'll discuss how to code push and pop operation. Fine. Now suppose I have called push 4 times, 1, 5, 6 and 7, 1, 5, 6 and 7. Again I am calling push 8. Now the stack is full because capacity is only 5, right? So now it should return what? It is what? An overflow condition. We have discussed what is underflow condition. Now here this is what? Overflow condition. If this top is pointing to this maximum size -1, the index is 4, maximum size is 5. In that case, it would return overflow condition. You cannot insert any data in the stack because stack is full. So this is what? Overflow condition. And now here if you will call is full function, means it will return true if the stack is full. And now the condition is stack is full. So it would return at this time is full function would return true, right? And when there is nothing in the stack, suppose we have popped out all the data and after that we call is empty. In that case, it would return true because stack is empty. How you are going to code these functions, we will see. So now what are the applications of stack? See, the very basic application is if you want to reverse a string or reverse a word, then we will use stack. That is very simple. Suppose I want to reverse, I have a string A, B, C and D. So I want to reverse this. I want to print D, C, B and A. So simply what I can do, I can push this into stack. First of all A, B, C and D, and then pop out. First of all D would be popped out, then C, then B, then A. This is what we have reversed the string. Second application is for undo mechanism in text editor. I guess everybody have used this undo mechanism. Suppose you have written something
I have written A, B, C, D, E, right? In the text editor and in text editor. And when you press Control Z, the shortcut key for undo, then E would be deleted, then D would be deleted, then C, then B, then A. This mechanism is performed using stack in your text editors, right? Third application, maybe you can use it in recursion, or you can say in function call. When you are going to call a function, then obviously something would be returned, some value would be returned, like. And recursion means it is, you can say, a chain of function call. A function is calling itself again and again, right? So whenever that function would return something, then that values would be stored in stack. How actually recursion will work, that also we will discuss when we will discuss recursion. Fourth, maybe to check the balance of the parenthesis. Parenthesis means like this. The compiler use stack for verifying the balance of the parenthesis. Means for each opening parenthesis, there is proper closing parenthesis at right place, right? Suppose here is opening, again here I have opened, again here I have opened. So it means there should be 3 closing brackets, right? So this balance would be checked using stack. This thing also we will discuss in detail, right? Fourth application may be infix to postfix or prefix conversion. When you are going to convert these expressions from infix to postfix or infix to prefix, in that case also stack would be used. That thing also we will discuss in detail, right? And as well as in many algorithms, stack data structure is used. You can say in topological sorting, in DFS we are using stack. In Tower of Hanoi problem also we are going to use stack. In tree traverser also we will use stack, right? So there are many applications of stack. And sixth, you can say for the evaluation of postfix expression we will use stack, right? That is also we'll discuss. All the application we will discuss in detail. This is just an introductory video of the stack to get you familiar with stack, the logical representation of stack. How actually we are going to implement stack, how we are actually going to code these operations, we will discuss in next video. Fine. So I'll see you in the next video. Till then, bye-bye. Take care. In this lecture, we are going to see how to implement a queue using stacks. See, first of all, we will discuss the process. Okay, chẳngក្រោយពេលស្ដាប់ការបកស្រាយរបស់ lecturer នៅក្នុង YouTube នេះគឺបងអូនយល់យ៉ាងម៉េចដែរអំពី stack យល់បានខ្លះទេអ្នកកណ្ដាលហ្នឹងស្ដាប់តង់គាត់ចាំមើលម្ដងទៀតគ្រូអញ្ចឹងហ៎ប៉ុន្តែយើងអាចស្ដាប់បានខ្លះតាមតកតងទៅនឹងបច្ចេកទេស stack ដែលគាត់បង្ហាញអញ្ចឹងស្ដាប់បានរិលហ្មងលោកគ្រូរិលហ្មងចង់កាត់តង់តាមតង់ឥណ្ឌាអញ្ចឹងតង់ឥណ្ឌាបងឯងប៉ុន្តែសំខាន់គឺយើងលក្ខណៈបច្ចេកទេសដោយលោកគ្រូចង់សូនេះគឺចង់ឲ្យបងអូនក្តាប់បានថា stack ការសិក្សារបស់យើងគឺយើងអាចប្រើប្រាស់ប្រមាណវិធីដាក់ធាតុប្រមាណវិធីយកធាតុហ្នឹងគឺត្រូវគោរពគោលការណ៍ LIFO មាន LIFO គឺ last in first out របស់យើងណាចឹងធាតុរបស់យើងដាក់ទៅវាមានដំណាក់កាលនៃគោលការណ៍ដែលបានប្រើអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះមេរៀនរបស់យើងដែលលោកគ្រូលើកឡើងមិញឲ្យបងប្អូនឃើញនេះបងប្អូនឃើញហើយថាយើងតាក់ទងទៅនឹងការស្គាល់ថាអ្វីទៅគឺជា stack អញ្ចឹង stack គឺជាទម្រង់ list ដែលមានលក្ខណៈពិសេសត្រង់ថាប្រមាណវិធីនៃការដាក់ធាតុគឺយើងឲ្យឈ្មោះថា push ហ្នឹងដោយគាត់បានបង្ហាញមិញហ្នឹងគឺនឹងប្រមាណវិធីដែលយើងដកយកធាតុដែលយើងឲ្យឈ្មោះថា pop ហ្នឹងអនុវត្តនៅផ្នែកម្ខាងនៃកម្ពូល stack ដែលយើងឲ្យឈ្មោះថា top អញ្ចឹងពេលដែលយើងប្រើប្រមាណវិធីហ្នឹងយើងត្រូវការទៅបង្កើតអនុគមយើងបង្កើតអីគឺគោរពគោលការណ៍របស់ stack អញ្ចឹងពេលដែលយើងគោរពគោលការណ៍មិញយើងឃើញពេលដែលយើងប្រើប្រាស់ push នេះគឺមានន័យថាពេលយើងដាក់វាមានពេលពេញវាមានពេលដែលវាដាក់ទៅតាមលក្ខណៈរបស់ stack របស់យើងដែលយើងអនុវត្តហើយ stack គឺជាទម្រង់ list ដែលមានលក្ខណៈ LIFO គឺ last in first out គឺធាតុដែលចូលមុនត្រូវបានយកចេញក្រោយពីព្រោះយើងពេលដែលយើងប្រើប្រាស់ stack គឺយើងអនុវត្តនៅផ្នែកកម្ពូលនៃ stack ឧបមាដូចយើងប្រើអញ្ចឹងគឺយើងយកនៅផ្នែកគម្របខាងលើអញ្ចឹងគឺធាតុដែលចូលមុនมันអាចចេញមុនបានទេត្រូវតែចេញក្រោយនេះគឺជាអ្វីដែលជាគោលការណ៍ stack ដែលយើងបានលើកឡើងអញ្ចឹងតាមរយៈនេះបងប្អូនបានឃើញមិញគាត់បានបកស្រាយជាបន្តបន្ទាប់អញ្ចឹងលោកគ្រូចង់បង្ហាញទៅលើការប្រើប្រាស់របស់វាដូចមិញគាត់បាននិយាយពីលក្ខណៈដែលយើងកំណត់ហ្នឹង
នេះការលើកអញ្ចឹងមួយទៀតគឺយើងនិយាយពីប្រមាណវិធីទៅលើ stack មិញនេះគឺគាត់បានបង្ហាញពីប្រមាណវិធីទៅលើ stack ដូចជារបៀបដាក់ធាតុចូល stack របៀបដកធាតុចេញពី stack របៀបកំណត់ទំហំរបស់ stack ជាដើមប៉ុន្តែនៅក្នុងមេរៀននេះលោកគ្រូនឹងធ្វើការលើកឡើងឲ្យបងប្អូនពីរបៀបធ្វើការប្រមាណវិធីដែលជាចំណុចទី2នេះគឺឲ្យបងប្អូនស្វែងយល់ទៅលើ2ចំណុចទី1គឺរបៀបបង្កើត data structure ណាបង្កើតប្រភេទទិន្នន័យថ្មីទៅឲ្យ stack ហើយទី2គឺ algorithm ឬក៏ប្រមាណវិធីដែលអនុវត្តលើ algorithm នៃការដាក់ធាតុ algorithm នៃការដកយកធាតុដែលយើងបានឃើញពី push ហើយនិង pop អញ្ចឹងការលើកឡើងនេះបងប្អូនអាចស្វែងយល់ជាមួយលោកគ្រូនៅក្នុង algorithm នេះគឺទី1គឺការបង្កើត data structure របស់ stack ត្រូវបានប្រកាសជាទម្រង់ struct ដែលរួមមានពី field អញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះគឺយើងប្រើប្រាស់ user data type របស់យើងរបស់ stack គឺប្រើជាទម្រង់ struct ដែលយើងកំណត់ឲ្យវាមានពី field អញ្ចឹង field ដែលយើងប្រើនេះគឺទី1គឺ top ហ្នឹងគឺជាអថេដែលចង្អុលទៅកាន់ធាតុដែលស្ថិតនៅកំពូលអញ្ចឹងតាមរយៈ YouTube វិញបងប្អូនឃើញ top របស់យើងវាកើនចាប់ផ្ដើមពីដក1ទៅដូច index នៃ array អញ្ចឹងដែរវា0 1 2 3ដេញតទៅហ្នឹងគឺអថេ top ហើយ node របស់យើងគឺសម្រាប់ផ្ទុក data របស់ធាតុនីមួយៗក្នុង stack ជាទម្រង់ list of stack អញ្ចឹងសម្រាប់ផ្ទុក data នេះគឺលក្ខខណ្ឌនេះគឺអាចនិយាយបានថាទិន្នន័យនៅរបស់ stack គឺត្រូវបានយើង list របស់វាហ្នឹងគឺយើងផ្ទុកក្នុង node ដែលជា array ហើយ stack របស់យើងហ្នឹងគឺត្រូវបានគេប្រើជា array ឬក៏ជា pointer ប៉ុន្តែក្នុងនេះគឺយើងបានប្រើប្រាស់វាជា array អញ្ចឹងបើជា array នេះគឺជា syntax នៃការបង្កើត stack អញ្ចឹង syntax របស់យើងបងប្អូនត្រូវគោរពគោលការណ៍គឺចាប់ផ្ដើមមក define ទំហំ stack យើងតាំងដោយ max stack ហើយចុចគឺអាចដាក់100ដាក់40 45ឯតាមចិត្តបន្ទាប់មកបងប្អូនប្រើ keyword struct stack type នៅក្នុងទម្រង់ struct ដែលមានឈ្មោះថា stack type នេះមាន2 field គឺ top ប្រភេទជាទិន្នន័យជា integer ហើយ node របស់យើងដែលផ្ទុកទិន្នន័យគឺយើងមានប្រភេទជា data type អញ្ចឹង data type នេះគឺអាចជា simple data type អាចជា user ណាតែជាក់ស្ដែងហើយវាជា array ព្រោះយើងប្រើទិន្នន័យរបស់វាគឺជា list នៃ array អញ្ចឹង node នៃ max stack អញ្ចឹងអានឹងគឺ max stack នេះយើងកំណត់ទំហំរបស់វាដូចជា index នៃ array ដែរហើយពេលដែលយើងបង្កើតបានហើយយើងអាចយកមកប្រើនៅក្នុង main នៅក្នុង function នេះដូចយើងដាក់ struct stack type st អញ្ចឹង st គឺជាអថេប្រភេទជា stack type a100 a ជា array of stack type ផ្កាយ pt គឺជា pointer of stack type អញ្ចឹងពេលយើងបង្កើតបានហើយយើងអាចយកទៅប្រើនេះគឺជាលំនាំមួយដែលបងប្អូនអាចយល់ពីការងារធ្វើប្រមាណវិធីហើយដូចក្នុង YouTube វិញគាត់បញ្យល់ពីប្រមាណវិធីតែម្ដងប៉ុន្តែគាត់មិនបាននិយាយពីរបៀបបង្កើត user data type នេះទេគឺគាត់ប្រើយកតែម្ដងហើយបន្ទាប់ពីហ្នឹងទៅគឺបងប្អូនអាចមើលទៅលើលក្ខណៈនេះលោកគ្រូចង់ឲ្យបងប្អូនមើលឧបមាបើអញ្ចឹងបើគេដាក់អញ្ចឹងឧបមាឧទាហរណ៍ទី1ឧទាហរណ៍គេដាក់ចូលបង្កើត data structure សម្ដែងឲ្យបញ្ហា stack ដែលមានទិន្នន័យជាតួអក្សរអញ្ចឹងបើគេសិនជាគេសួរបងប្អូនបែបហ្នឹងតើបងប្អូនអនុវត្តរបៀបម៉េចអញ្ចឹងដើម្បីបងប្អូនឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរនេះបានបងប្អូនត្រូវគោរពគោលការណ៍ syntax ទូទៅនៃការបង្កើត data structure ដែលយើងកំណត់នេះអញ្ចឹងតាមរយៈនេះបងប្អូនអាចយកទៅអនុវត្តលើឧទាហរណ៍ទី1របស់ខ្លួនអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ទី1របស់យើងនេះយើងឃើញណាចាប់ផ្ដើមមកគឺ define ទំហំ stack ដែលយើងតាំងដោយ max stack ហើយលោកគ្រូដាក់45នេះយើងចង់ដាក់50ក៏បានដាក់4ក៏បានដាក់ប៉ុន្មានក៏បានដែរអញ្ចឹងកន្លែងចុចនេះយើងមានសិទ្ធិដាក់ណាពេលយើងទៅសេជាក់ស្ដែងបន្ទាប់មកគឺ struct stack type ជាឈ្មោះរបស់វាដែលយើងកំណត់ណាតាំងដោយ stack type ហើយមាន2 field គឺ top ប្រភេទជា integer រីឯទិន្នន័យរបស់វាជា character អញ្ចឹងគឺ data type ត្រូវដាក់ជា characterអូខេអញ្ចឹង data type នឹងអាចជា integer អាចជា float អាចជា character អាចជា user data type ដោយសារចំណោទឧទាហរណ៍នេះគេដាក់តែជាតួអក្សរអញ្ចឹងកន្លែងដាក់ character អញ្ចឹង node ទំហំ stack អញ្ចឹងរបៀបប្រើឆ្លើយនឹងឧទាហរណ៍ទី1នេះគឺយើងគោរពគោលការណ៍នៃប្រមាណវិធីដែលយើងបានលើកឡើងនេះដាក់បានអញ្ចឹងបងប្អូនបាននេះកន្លែងហ្នឹងចា៎អូខេណាអញ្ចឹងតាមរយៈហ្នឹងហើយនៅក្នុង YouTube ដែលយើងបានលើកឡើងមិញបងប្អូនឃើញប្រមាណវិធីដាក់ធាតុប្រមាណវិធីដកយកធាតុហ្នឹងគឺជាគោលការណ៍រួមមួយហើយក្នុងប្រមាណវិធីហ្នឹងលោកគ្រូនឹងធ្វើការបង្ហាញបងប្អូនណាក្នុងរយៈពេល6ម៉ោងឬក៏7ម៉ោងហ្នឹងជាបន្តបន្ទាប់ដែលយើងនឹងលើកណាចឹងថ្ងៃនេះលោកគ្រូលើកត្រឹមប៉ុណ្ណឹងសិន
ហើយឲ្យបងអូនស្វែងយល់លើ YouTube មិញដែលបងអូនមើលមិញហ្នឹងបងអូនអាចមានសញ្ញាណហើយបន្ទាប់មកទៀតគឺយើងនឹងធ្វើការសិក្សាទៅលើលក្ខខណ្ឌដែលយើងប្រើអញ្ចឹងបងអូនអាចមើលឧទាហរណ៍ទី2របស់លោកគ្រូមើលតែក្នុងឧទាហរណ៍ទី2នេះបងអូនអនុវត្តរបៀបម៉េចអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នានាំគ្នាអនុវត្តណាជាមួយនឹងឧទាហរណ៍ទី1ណាដែលលោកគ្រូបានដាក់នេះណាតាមរយៈរបៀបបង្កើត data structure ដែលយើងបានប្រើនេះជាឧទាហរណ៍ទី1ហើយនេះជាលំនាំមួយអញ្ចឹងបងប្អូនអាចកត់យកឧទាហរណ៍ទី1នេះបន្ទាប់មកបងប្អូនអាចមកមើលនៅក្នុងឧទាហរណ៍ទី2របស់លោកគ្រូណាអញ្ចឹងបងប្អូនអាចកត់យកអានឹងតិចទៅជា sample ដើម្បីយើងយល់សំណួរដែលគេចង់ឲ្យយើងធ្វើហើយកំណត់អាហ្នឹងអូខេចឹងលោកគ្រូហៅវត្តមានឬឈ្មោះឆ្លើយបនសរីរិទ្ធបាទលោកគ្រូបាទច័ន្ទសុខុមឆាយរាច័ន្ទឆាតស្រីណេតឈៀនខំហបាទលោកគ្រូ Chess សវត្តដុញវីឌូនឹងវីឌូមកលោកគ្រូបាទទៀបសុភត្រាទៀបសុភត្រាហៀងរតនៈបញ្ញរិទ្ធបាទលោកគ្រូហែនសុខេងសុខេងសុខេងមកហ៎លោកគ្រូផ្លេចហេងប្រធានច្បាប់លោកគ្រូបាទហែនសុខេងអត់ទេណាហជីខៀងបាទលោកគ្រូហនត្រីទូចហួរកំឡាងហ៊ីវ៉ាន់សុយខំតានកៅកំសួរបាទលោកគ្រូខ្ញុំខេនហៀងហៀងបាទគ្រូបាទខៀវសុភិរុនបាទលោកគ្រូបាទខ្ញុំគង់កំលីចាលោកគ្រូគង់ពីទូពីតិកបាទលោកគ្រូឡាជាងអ៊ីជាងអ៊ីចឹងហ៎ឡាជាងអ៊ីលេងលីហួរបាទលោកគ្រូឡុងកំតេងលីហៀងតុងបាទលោកគ្រូមេតកំឡុងបាទលោកគ្រូកំឡុងមកមីមសម្បត្តិងិនថានុនបាទលោកគ្រូណប់ត្រៃពៅចាលោកគ្រូអួនសុភារីចាលោកគ្រូអុកពុទ្ធិរាវលៈវលៈមកបាទលោកគ្រូបាទផាផាណាចាលោកគ្រូផនស្រីលក្ខផនភក្តីបាទលោកគ្រូបាទភួងសូវចត្រាបាទលោកគ្រូបាទមកដល់ណាហើយភីសរីរានសំអនបាទលោកគ្រូបាទសានកំហៀងបាទលោកគ្រូបាទសាងសុគា បាទលោកគ្រូបាទសេកម៉ារ៉ាឌី
Sam Sina ចាលោកគ្រូ Seng Hai បាទលោកគ្រូ Sohia Chan Ratana Son Mình Hiền Tiên Chùm Nất បាទលោកគ្រូបាទ Vân Sọc Dina ចាលោកគ្រូ Chia Chun Liêng បាទលោកគ្រូបាទ Thênh Chà Nốt Dêm Thướt Dêm Thướt បាទលោកគ្រូមកវិញលោកគ្រូខ្ញុំចាំថាលោកគ្រូ Văn Na Văn Nốt Paul Đà Đâm Kri Sinan បាទលោកគ្រូ Ok chắc cứ ôn mớn tẹt tốt ខ្ញុំមិនដាច់អ៊ីនធឺណិតលោកគ្រូ internet mỗi bốn ឈ្មោះឡាឈៀងអ៊ីលោកគ្រូ là chuyện y và ai đá ok lấy trăm tiết tiết là cô nằng hao đo tiết cho nè đài mình toàn bàn lại bốn nắng cô nằng hao lên tivi đang chậm dưới này là lấy lưu trong phải do làm cha tẹt tông từ nâng pan ha bảo dương này cứ ôn ai để dây pi rồi biết cả data structure đôi là cô ban lực sample ní ôn ai pra xin tạ tu tâu này cả bảo dương cứ ôn trâu của rục cô cả nắng chẳng bảo sân chỉ cái su ôn là châu cả data structure sầm đại là pan ha stack đại miền tây này chỉ tu vào xó trong ôn của rục lẹ cả nặng này tầm rong tu tâu còn tại ôn đã data thay bảo dương chia trở lại thơ chỉ cả sạch nếu chẳng cả bán chẳng lại nắng ôn vô bàn đấy căng chẳng ôn mơ thì họ TP chẳng ôn ai cắt vô thì họ TP vô từ phước luôn ảnh nó chặt tục càng nghe vô từ kịch nộp tiền mới mà cái data chố và các data structure sầm đáy ở pan hashtag đại miền tên ở đấy chia po ở miền này sạchរួមmiền code name đó sex age score hay đừng address là cô cho check là ôn trong time tiếp time đâu đó phần này chơi thầm phần năng ra po ở miền này sạch nhưng đặt phần năng đó ôn ai cho các data structure ở stack đại sầm đại cả cái đi ní cứ chỉ cái cá để ôn chơi thực nộp tiền đó TP này hai mũi tiết đọc tiếp ôn ai mơ nấu trong YouTube đây là của sen đã ao trong group nắng mơ lẹ cái nãy introduction to stack đó làng vĩnh mình này là dương ai chặn làng vĩnh đập đầm bay dương spy vô làm pi cô cá room rồi stack là dương phơiประมาณthì nắng mơ introduction to queue introduction to array introduction to linked list chẳng ôn ai mới nó trong nó của ban sen tới về miền từ spaniel pi array pi linked list pi queue nó đầm bay dương bẹt quan đằng mê riêng dương nó trong mê riêng dương đôi chỉ chập stack tới dương châu queue chẳng ôn ai mới muốn đại ai cái xa để dương bàn trà nâng nó đầm bay dương thôi chỉ một lượt tháng trong ca một tám đán chỉ mua năng lực hồ hai mũi tiết ôn ai mới nó trong sập bóng đại ban lụa nô xà lá miền ban tây nhất ôn sập hậu bóng ban đá chẳng cứ ôn anh mơ sập hậu nắng cứ tẹt tôn nó sập hậu bóng bảo dưỡng ôn mớ cô ca đây sập hậu bóng bảo dưỡng nắng cứ ôn anh đăng hái tha miền ở rê miền ấy để dân cầm nót nắng miền ở rê miền ấy để dân cầm nót nắng cứ lẹ ngã bảo viên đấy cứ bài bị ái ôn anh mớ ở tiền ra đôi giờ tẹt tôn tàu nâng mê riêng pi cho mê tin mũi ở TP chẳng cứ là cô còn ở trong chóp tha cả lại là cô đào tạo ôn xoay vô nó còn support thành đó của support vào dưới miền ca từ xây làm ăn tràn và đây là còn bao nhiêu để lực làm đấy cứ là cô đừng lực chúng nó để chạm bạch nữa hay miền YouTube miền ai mơ time ôn ai an support nó còn bàn like nó còn ai time thì tới ôn nâng cả đáp án từ lời chúng nó để ôn trong ba nè chẳng ở vậy để dương mơ đấy cứ stack chẳng dương miền ở biên tục ở rế nó được biệp cái này address này thiệt array dương man phải chọn phái
ហើយយើងបានចូលដល់ stack អញ្ចឹង stack របស់យើងនេះបងអូនឃើញនេះ stack ដែលយើងប្រើអញ្ចឹង stack របស់យើងនេះគឺយើងមានការប្រើប្រាស់ stack នេះគ្រូបានលើកឡើង stack និយមន័យអញ្ចឹងមិញនេះគឺតាមរយៈ YouTube បានបង្ហាញបងអូនពីប្រមាណវិធី push ប្រមាណវិធី pop ដែលជាអត្ថន័យដើមអញ្ចឹងបើសិនជាបងអូនបានមើល YouTube ពីដើមដល់ចប់អញ្ចឹងនិយមន័យដើមនេះបងអូនអាចដឹងពីលក្ខណៈប្រមាណវិធីដាក់ធាតុនឹងយ៉ាងម៉េចដកធាតុនឹងយ៉ាងម៉េចខ្លះហើយលក្ខណៈ detail របស់ប្រមាណវិធីនឹងលោកគ្រូនឹងលើកនៅសប្តាហ៍ក្រោយដែលយើងអាចនឹងលើកឡើងជាបន្តបន្ទាប់ដែលលោកគ្រូនិយាយថាសិក្សា6ម៉ោង7ម៉ោងហ្នឹងនឹងបង្ហាញបងអូនពីលក្ខណៈព្យូឌូកូដមានន័យពីភាសាធម្មជាតិរហូតទៅដល់ភាសាកម្មវិធីគឺការសរសេរជាអនុគមហើយពេលដែលយើងបង្កើតជាអនុគមនៃការប្រើប្រមាណវិធីភូមិនេះបានឬក៏ pop នេះបានហើយយើងឈានទៅដល់ការអនុវត្តណាការអនុវត្តទៅលើ stack ដែលយើងប្រើប្រាស់តាមលក្ខណៈនៃគោលការណ៍ដែលបានលើកឡើងអញ្ចឹងចំណុចថ្ងៃនេះគឺលោកគ្រូចង់បង្ហាញបងអូនតែប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងបងអូនបានឃើញមិញរបៀបផ្ទុកវាជា array បងអូនបានឃើញការប្រើប្រាស់ stack យើងមានការប្រើទៅលើលក្ខណៈ recursive លក្ខណៈ compile ហើយប្រមាណវិធីរបស់វានេះយើងមានប្រមាណវិធីនៃការបង្កើត data structure អញ្ចឹងបង្កើត data structure មិញលោកគ្រូបានលើកឡើងអញ្ចឹងគឺក្នុងសភៅពុំបងអូនអាចទិញឲ្យបងអូនអាចមើលមុនទៅលើមេរៀនហ្នឹងណាមេរៀនដែលពាក់ព័ន្ធហ្នឹងដើម្បីយើងងាយក្នុងការមកស្វែងយល់ជាមួយនឹងលោកគ្រូអញ្ចឹងក៏ប្រវត្តិដូចនេះគឺលក្ខណៈដែលយើងលើកឡើងមិញហើយថ្ងៃសប្តាហ៍ក្រោយលោកគ្រូនឹងនិយាយពីប្រមាណវិធីអញ្ចឹងប្រមាណវិធីមិញវាមានដូចជា full stack ដូចជា empty stack ដូចជា push ដូចជាអីដូចជាអ្នកគ្រូនៅក្នុង YouTube មិញដែលគាត់បានបញ្យល់គាត់បានបកស្រាយបងអូនឃើញហើយណានៅក្នុងហ្នឹងហើយនៅក្នុង scope របស់យើងដែលយើងប្រើហ្នឹងក្នុងនេះយើងប្រើជាភាសាធម្មជាតិហើយចុងក្រោយយើងនឹងទៅសរសេរជាលក្ខណៈអនុគមដោយប្រើ C programming អញ្ចឹងដូចរបស់គាត់វិញគាត់យកមកប្រើការអនុវត្តបង្ហាញបងអូនពីការ call តែម្ដងគាត់អត់បាននិយាយពីការសរសេរកូដទេអញ្ចឹងការសរសេរកូដគឺលោកគ្រូនឹងបង្ហាញបងអូនឧបមាថាយើងព្យូឌូកូដរបស់យើងអញ្ចឹងចុងក្រោយយើងនឹងទៅដល់ការសរសេរឧបមាថាយើងសរសេរ algorithm push ឧបមាយើងសរសេរនេះគឺជា algorithm ដែលយើងសម្ដែងអញ្ចឹង if l ឬក៏ statement ដែលសរសេរនេះបញ្ជាក់ឲ្យអត្ថន័យនៃការដាក់ធាតុនឹងឯងហើយរឿងមាន parameter 1 parameter 2គឺអាស្រ័យលើយើងនៅពេលដែលយើងបង្កើតណាអញ្ចឹងគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងធ្វើការតាមដានទៅលើលក្ខខណ្ឌហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានជាបងប្អូនឃើញនៅក្នុង YouTube របស់យើងដែលយើងប្រើនេះណាបងប្អូនឃើញនេះគឺជាអ្វីដែលយើងបានកំណត់នេះអញ្ចឹងនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌដែលយើងបានកំណត់នេះក៏មកយើងប្រើយើងមើល right we have discussed few data បងប្អូនអាចមើលឧបមាថាលោកគ្រូចង់កំណត់ដូចជាគាត់បានបញ្ជាក់ push គឺជាកន្លែងដែលយើងចង់និយាយពី algorithm ដែលយើងចង់ដាក់ធាតុចូល pop ណាដែលគាត់បានបញ្ជាក់ហើយនេះគឺជាទ្រង់ទ្រាយរបស់ stack ហើយទម្រង់ line 4ដែលគាត់បានប្រើអញ្ចឹងបងប្អូនអាចនិយាយបានថាយើងស្ដាប់ភាសាអង់គ្លេសរបស់គាត់វាជាផ្នែកមួយប៉ុន្តែយើងស្ដាប់លក្ខណៈបច្ចេកទេសយើងមើលគោលការណ៍ដែលគាត់បានលើកឡើងនេះហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងគោលការណ៍ដែលគាត់ប្រើនឹងដាក់ធាតុនេះគាត់បានកំណត់ជាមួយនឹងរបៀបនៃការប្រើហ្នឹងអញ្ចឹងគឺរបៀបហ្នឹងហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូននៅសប្តាហ៍ក្រោយពីការងារបង្កើតអស់នេះបង្កើតអានេះមានន័យថាយើងយកអានេះគឺគាត់យកមក call ហើយអញ្ចឹងការបង្កើតរបស់យើងគឺពេលបង្កើតចប់យើងអាចយកមកដំណើរការក្នុងការអនុវត្តដូចនៅក្នុងបោះលោកគ្រូដែលលើកនេះបងប្អូនឃើញនេះគឺអ្វីដែលយើងប្រើយើងមើលនេះនៅពេលដែលយើងចាប់ដើមប្រើដូចជាលក្ខណៈនៃការដាក់នេះប្រហែលនេះគឺយើងអនុវត្តណាដាក់ធាតុចូលអីនេះពេលដែលយើងប្រើគឺដកយកធាតុចេញយកធាតុចូលនេះគឺយើងនឹងគូសហើយយើងនឹងប្រើប្រាស់សំណួររបស់យើងដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការអនុវត្តហ្នឹងណាឧបមាថាពេលដែលបងអូនបន្តិចទៀតយើងនឹងប្រើប្រាស់ឲ្យដូចរបស់គាត់ដែលបានប្រើនេះបងអូនឃើញហើយអ្វីដែលគាត់ប្រើនេះគឺតាក់ទងទៅនឹងប្រមាណវិធីដែលយើងប្រើនេះឃើញបងអូនឃើញនេះប្រមាណវិធីអញ្ចឹងគាត់បានធ្វើហើយអញ្ចឹងលោកគ្រូបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងឲ្យបងអូនទាំងអស់គ្នាទាំងអស់គ្នាក្តាប់បានអញ្ចឹងចាលោកគ្រូ អូខេបានគ្រូបានអញ្ចឹងគឺតាមប៉ុណ្ណឹងចុះអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងលោកគ្រូសូប៉ុណ្ណឹងឲ្យបងប្អូនអាចទៅមើលអាហ្នឹងថែមចុះលោកគ្រូមិនទាន់ចង់ចូលទៅអានោះព្រាមចាំសប្តាហ៍ក្រោយចាំយើងចូល algorithm ហ្នឹងចុះអញ្ចឹងគឺបងប្អូនអាចទៅមើល YouTube ហ្នឹងដូច introduction to stack introduction to queue នេះគឺមាននៅក្នុងហ្នឹងអស់ហើយបងប្អូនអាចមើលពេលទំនេរចាក់មើលលេងទៅហើយស្ដាប់មើលបដាទៅហើយមេរៀនតែសភៅដែលបងប្អូនទិញនេះក៏ដូចគ្នាដែរបងប្អូនអាចទៅមើលមុនលោកគ្រូបន្តិចទៅអញ្ចឹងក្តាប់បានទាំងអស់គ្នាបានលោកគ្រូបានបាទអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងយើងប៉ុណ្ណឹងសិនចោះហើយបងអូនទៅចាក់មើលចោះលោកគ្រូបញ្ចប់ប៉ុណ្ណឹងហើយចំពោះបងអូនដែលមិញហ្នឹងគឺអ្នកដែលមិនទាន់ឮនេះលោកគ្រូហៅម្ដងទៀតហើយឮឈ្មោះឆ្លើយជាមួយលោកគ្រូហើយយើងបញ្ចប់ប៉ុណ្ណឹងអូខេច័ន្ទសុខុមបាទលោកគ្រូ
chai rajan chat srainet chesawat yếp spectra hand sọc khinh hay xong cho ba cô ba bé tri tu cầm lang quan soi Ba là cô mau rồi. khăn tan ban cô khăn tan mau đấy. Cầm tên sắm bắt đấy. Srei lẹ cha cô sarai khi sarai maradi chan ratana mình hiêng ok phần năng hai chẳng ôn ai tầm mơ ôn ai tầm mơ lẹ cả nạ YouTube nắng thém hai buổi tiết ôn mơ pa nhà hát để vẽ quán tao nâng sầm nô ba cố nó cho từ thơ ní cho và các data structure sầm đài là pa nhà hát stack đài miền tên ở đấy chia po là miền để sạch đại rùa miền nó trong ôn cho nó từ xe mới sầm nô nắng ta tái dân thơ được việc bạch ai sắp đã cáo dương đừng trốn ca thơประมาณ tí cho mỗi organism logo ba mấy con nhóm mà lấy mua logo mua cái bốn mua thay channel logo thay channel ba thay channel nơi lấy riêng trong khỏi cây cũ ba này khơi này bạn ở con Pan na vẫn mới đi mua cái logo một tháng thêm mới đã ba tháng thêm logo chạy hiên này tháng thêm logo đập mình lưới với mua trái đang than hiên lấy điên năm bảy đập phẩm bay ấy đẹp lấy điên cái mắt đập mơ đập phẩm bay chạy hiên khen hiên khơi này Pan na vẫn mới đi pan ná pan nốt đấy Pan na vẫn mới pan ná pan nốt pan ná pan nốt ok khơi này bạn đó chẳng cứ do homework TP các nghe TP để thì họ đi cho tự ăn bọt cho nó chẳng ngày năng cứ phần năng cho hai nom kia từ mơ là lẹ cả đặt stack đó nó có YouTube nó phải thám bốc với đồng mê riết nó có nông sập phong đi nó mơ thám cho trăm tất cả là cũng năng JP organism nè cũng năng lớp P organism và dưỡng đa JPประมาณ thì và chẳng ngày năng phần năng cho nó chụp điệp liên này từng ở cái này sắc bài lên lên cô vâng